Амма улууһун Покровка нэһилиэгин оскуолатыгар скаут чинчийээччилэри иитэн таһаарар Колосок диэн этэрээт үлэлиир. Россиятааҕы скаут чинчийээччилэр национальнай этэрээттэрэ 21 регион оҕотун түмэр. Балар ахсааннарыгар Амматааҕы Колосок этэрээт 2021 сыллаахха киирбитэ. Этэрээт оҕолору эт-хаан өй-санаа өттүнэн чэбдигирдэн, айар-тутар дьоҕурдарын сайыннарар, дойдуларыгар бэриниилээх амарах сүрэхтээх мындыр өйдөөх, кыахтаах ыччаты иитэн таһаарар сыаллаах. Салайааччынан уонна скаут лидеринэн английскай тыл учуутала Кристина Кривошапкина үлэлиир. Биһиги «Тайный друг» диэн акцияҕа кыттабыт. Ол буллаҕына хаҥа дьыллааҕы подарогы Россия атын регионнарынааҕы скауттарын кытта маннык хайыллар, атыстаһаллар. Ону холобур былаана былырыын биһиги Карелия Республикаттан туппуппут. Уонна быйыл була холобур Омскай скауттартан туттубут. Онтон биһиги бэйэбит эмиэ ыытабыт. Холобур былырын була биһиги Волгоградка ыыппыппыт. Ол онно биһиги холобур туох Саха сирин символларын ыыппыппыт. Онтон быйыл буллаҕына биһиги Удмуртскай республикаҕа ыыттыбыт.